Aquí tienes algunos datos interesantes y menos conocidos sobre los caballos. 1. Sueño en posición de pie. Los caballos son capaces de dormir tanto en posición de pie como acostados. Utilizan un mecanismo llamado sueño de onda lenta para descansar mientras están de pie. 2. Visión panorámica. Los ojos de los caballos están ubicados en los lados de sus cabezas, lo que les proporciona un campo de visión panorámico de casi 360 grados. Sin embargo, tienen un punto ciego justo delante y detrás de ellos. 3. Dientes que no dejan de crecer. Los dientes de los caballos no dejan de crecer a lo largo de toda su vida. Por eso, necesitan desgastarlos mediante la masticación de pasto y alimentos duros. 4. Reacciones rápidas. Los caballos tienen una capacidad de reacción increíblemente rápida. Pueden reaccionar a estímulos en tan solo un cuarto de segundo. 5. Huellas únicas. Al igual que las huellas dactilares en los humanos, las huellas de los cascos de los caballos son únicas para cada individuo. Pueden usarse para identificar a un caballo específico. 6. Comunicación no verbal. Los caballos se comunican principalmente a través del lenguaje corporal. Las orejas, la cola, la posición de la cabeza y los movimientos faciales son señales importantes para entender su estado de ánimo y sus intenciones. 7. Capacidad para dormir de pie. Los caballos pueden dormir de pie gracias a un mecanismo de bloqueo en sus patas llamado mecanismo de Stao-Pelates. Esto les permite descansar sin caerse. 8. Corazón grande. Los caballos tienen corazones grandes y fuertes. El corazón de un caballo puede pesar hasta 4.5 kilogramos y bombea alrededor de 38 litros de sangre por minuto en reposo. 9. Longevidad variable. La esperanza de vida de los caballos varía según la raza y el cuidado que reciban. En promedio, los caballos pueden vivir entre 25 y 30 años, aunque algunos superan los 40 años. 10. Colores únicos. Existen una amplia variedad de colores de pelaje en los caballos, y cada uno tiene un nombre específico. Además de los colores básicos como bayo y alazán, existen patrones como pintos y opeluses. Estos datos resaltan algunas de las características notables y la diversidad de los caballos, animales que han tenido una relación cercana con los humanos a lo largo de la historia.